Diyos, maray nabanggi po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamate an mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang satuya pong mga mas sponsors, iyo po ang mga minasunod: Belen Amural, Evelyn Co, Ophelia Tan, Brenda Luxin, Cynthia Oreste, Daday Astillero, Josephine Lee, Azilay Yu, Janet Boss, Teresita Boss, Jen Ravalo, Paz Ranyola, Vilma Hau, Arlene Rilucio, Lorna Wong, Preciosa Lim, Hian C, Tunet Uy, Pudi Astillero, Eden Lyrico, Denny Palanca, Felisa Bara, Sunshine Imperial, Shongbi Chua, Rita Palanca, Pamela Palanca, Susan Chua, Maribel Ranyola, Meg Los Baños, Lani Zabio, Agnes T, Cecil San Buenaventura, Nelly Ranyola, Rosita Melante, Rosalenda D, Merlin Candano, Emily Tan, Daisy D, Helen Garcia, Nel Fali, Grace Chan, Linda Buenviaje, Baby Saul, Selina Viatara, Emma Chan, Tessie D, Teresa C, Grace de los Santos, Tina Tang, Leo and Cynthia Ramos, Renato Lim and family, Sarong Anonymous, Josel Asaitono Mindez, Aguilar family, Mary Dines B. Agripa, Engineer Carl Ruchen Gapayaw, Bong and Jing Gapayaw and family, Jaime Cambuza Jr. and family, Agnes A. Bandagoza, Johnson Espinola and family, Shirley Quinto, Martin Sikat and family, Logroño Batalyer family, Sinaida Achacon, Rose Mihila, Jessica Buendia, Mr. and Mrs. Nick Zeba, Mary Denise B. Agripa, Loris D. Aranya, Maximus Tadeus Lim,
Kins Marketing, Salvador Mendez Jr., Cyril Mendez, Sheila Y. Mendez, Gloria Mendez, Ana de la Paz and family, Romel Joseph and Anna Marie Kim, and Alim Claire Buenaobra. Idulot man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Canvilardo family, for successfully passing the bar exam ni Ulysses Malbar and family, ni Ana Rose Poryares and Poryares family, Marichu Gomez, Rene and Royce, Alma A. Garedo, Emma Chan, for the graces and blessing received Cantobalias family, Mr. and Mrs. Eugene Chan, Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Robes and Armero family, Tess D and family, Perez and Padero family. Special na intention for healing for Athena Claire Morales and Chris Chopper Manzan. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Justin Raymond kang Sanyosa family, kalag ni Vicente Elena Zilwin kang Astillero family, para kay Ruben asin Leticia ni Lian Reco Obal, para sa kalag ni Manuel Mario ni Eden Lanoza and family, sa kalag ni Emiana kang SJTP, sa kalag ni Avelina and Joaquim asin para sa gabos na kalag sa purgatorio ni Romero family, Emiana Marie kang Castelio family, para sa kalag ni na Josefa, Antonio, Maria, Vicente, Elena asin Melton ni Tess D and family. Sa liwat, Diyos maray dabanggi sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, Pasko kan pagkamundag. An Pasko nin pagkamundag, minapahayag kan katotoohan kan mga pangako nin Diyos sa katawohan. Sa paagi kan pagkamundag ni Jesus sa sabsaban. An sa iyang pagkamundag, nagtao sa lambang saro nin kusog, na mabuhay sa paglaom, asin paurugon pa ang pagtubod. Ipinapahayag man sa Pasko nin pagkamundag ang pagkamuot kan Dios na pinapabolos sa kinaban, nganing ang puso kan lambang saro magliwanag sa dayaday na paglaom sa kaligtasan na manunumpungan kay Jesus. Sa pagpuon kan sa tong selebrasyon, banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos, asin awiton po niyato ang awit sa pagpuon.
Good evening. Good evening to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan, sagaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sarong familia, sarong komunidad digdi sa parokya, nag-uumaw, asin nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos. Sa sarong dakulang regalo, na inako niya to ngunyan, ang regalo, nin paratubos, napadigdi, tanganing ihawas kita sa satuyang kamugtakan, nin kadikluman, asin pagkakasala. Tanganing magdara, nin liwanag, sa lambang saro sa satuya. Iligtas kita sa satuyang mga kasalan. Kaya tanganing kita po gabos, na uyadigdi, magkani kong magselebrar, kailing mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, tanagkasada ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, a Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa mga naong marayan mo,
Mamibi kita. O Diyos, Ika na naghimong magbanaag, ining pinakabanal na banggi, kantunay na ilaw, namimibi kami warasan, tanganing kaming nagmidbid kan misteryo nin liwanag digdi sa daga, siring man makinabang kan kaugmahan niya sa langit. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ang babasahon gikan sa libro ni Propeta Isaías, nagpapahayag kan pagsirang kang unboy na magtataon nin liwanag sa kadikloman. Ang prinsipe nin katuninongan, siya ang piniling para tubos na madara nin hustisya asin paglaom sa gabos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nakahiling ning dakulang liwanag ang mga tawong naglakaw sa kadikloman. Ang mga nag-erok sa daga nin mahibog ng kadikloman. Naliliwanagan na ngunyan. Tinaawan mo sinda nin dakulang kaugmahan kagurangnan. Pinaugma mo sinda. Nauugma sinda sa saimong ginibo. Siring na nauugma ang mga tawo, kung sinda nagaani o kung sinda naghihiras kan mga sinamsam. Hulita sa imong binari ang sakal na nakakapagabat sa inda, asin ang sugkod na ipinapakol sa saindang mga abaga. Dinaog mo ang nasyon na nag-api asin ang daya kan sa imong banwaan. Siring na dinaog mo kaidto, hanukbo nin Midian. Ang mga sapatos kan minasalakay na hukbo, asin ang gabos nindang naduguan naghubing, susuloon siring sa igatong. Hulita sarong aki an namundag sa to. Sarong aking lalaki an itinao sa to. Siya an satong magiging pamayo. Haapodon siyang makangangalas na parahatol. Makakamhan na Diyos, amang daing kataposan, prinsipe ning katuninongan. Padagos na mag-uuswag ang sa iyang paghahadi, asin danay na may katuninongan ang sa iyang kahadean. Maghahadi siya bilang kasalihid ni Hading David. Ipapatugmad niya ang sa iyang kapangyarihan, sa hustisya sa kasakatanosan. Magpuon ngunyan asin sagkod paman. An kagurangnanin mga hukbo, iyo an maigot na magibo kang gabos na ini. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaligtasan
Asin lambang saro, pinapagirumdom ni San Pablo, na ang biyaya nin Diyos duminatong na sa pagligtas sa gabos, asin man nganing giyahan ang gabos, na mabuhay nin banal asin maninigo sa hampang kan Diyos. Si Kristo, iyo ang modelo sa pag-utob kan kabutan kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Namumutan, huli tayo ipinahayag na nin Diyos ang sa iyang biyaya para sa kaligtasan kan gabos sa tawo. Ang biyayang iyan ang nagtutukdo sa to na magbaya sa bakong Diyos no na pamumuhay, saka sa mga pagmaot na kinabanon. Nagtutukdo man iyan sa to na mamuhay kita na tataong magpugol sa sadiri. Matanos sa kamakidiyos sa kinaba na ini. Mantang naghahalat kita kan palada na aldaw na sa tong linalaom. An pag-abot kan kamurawayan kan sa tong dakulang Diyos, asin para ligtas na si Jesucristo. Idinulot niyan sa iyang buhay para sa to, tanganing iligtas kita sa gabos na kasalan, asin linigan na maging sa iya sa nang banwaan, na maigot sa pag-ibo nin marahay. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na ito, nagbuot si Cesar Augusto na magsenso kan gabos na tawong sakop kan imperyo kan Roma. An enot na pagsensong ini, ginibukan si Cireneo ang gobernador sa Syria. Kaya nagpuruli ang mga tao sa sadiri nindang banwa, nganing magpasenso. Hali sa banwa ni Nazaret sa Galilea, nagpuli si Jose sa banwa ni Bethlehem sa Judea, banwaan na namundagan ni Hading David. Sa Bethlehem siya mapasenso, huli tagikan siya sa kapagarakian ni David. Kaiban niya sa pagpasenso si Maria na ikakasal sa iya. Bado si Maria asin mantang yaon duman, uminabot ang panahon kan pag-aki ni Maria. Nangaki siya kan sa iyang panganay na lalaki. Pinatos niya nilampi na numboy sa kahinulid sa sarong bahugan, huli tamayo na nin lugar para sa inda sa harong nin sakatan. Harani sa lugar na ito igwanin mga pastor sa kaumahan, na nagpapaaga sa pagbantay kan sa idang mga karnero. Bigla sanang may nagpahiling sa idang anghel din kagurangnan na nakapaliwanag din marhay kan lugar na ito. Natakot sindanin makuri. Alagad sinabihan sida kan anghel, day kamo matakot, may dara akong marhay na bareta para sa Indo na magtatao nin dakulang kaugmahan sa gabos na tawo. Namundagon yan sa banwa ni David an sa indong paraligtas. An Mesiyas na kagurangnan. Ini ang tanda para sa Indo. Makukuan Indo ang sarong umboy na napapatos din lampin as sinahuhulid sa sarong bahugan. Bigla sanang nagpahiling sa kataid kan anghel, ang kadakol pang mga anghel hali sa langit,
na nag-uumaw sa Diyos. Pag-umawo ng Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao na sa iyang nawiwilihan. Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Pakigreet daw sa tuya kataid da Merry Christmas. May good news po ako sa inyo. Gusto niyo maaraman? Kulang? Gusto niyo maaraman? May good news po ako sa inyo. It's a baby boy. Kaya ilakop tayo na bareta na yan sa lambang saro. It's a baby boy for Mama Mary and Papa Joseph. Parakpakan niya to sa tuyang kagurangnan na namundag po sa lambang saro sa tuya. Ang pangaran niya po, Jesus. Meaning, God saves or God is salvation. Pero ining aking lalaki na namundag, bako sa na po para kay Maria asin kay Jose. Para siya sa lambang saro sa satuya. Sabihon mo sa kataid mo, Jesus was born for you and me. Amen? Yan. Natataday mo ting kakaulay ang kataid mo. Christmas na, day ka pa nagpapatawad. Now, duwang hapot lang po ang gusto kong simbagon tangon yan na banggi. Enot na hapot, what is really the essence of Christmas? Ikadua, pakatapos tang maaraman kung ano ang tunay na kahulugan kan Pasko, simbagon taman ng hapot, ano ang satuyang kasimbagan digdi? What is our response? So first, what is the essence of Christmas? May nabasa akong sarong libro, sinurat po ni Jack McArdle. Ang title niya, More Stories for Teachers and Preachers. Kung interesado po kitang hanapon ni yaon siya sa page 64, number 98. Yan. Ang title kang istorya, pig-describe niya po digdi itong difference between the teachings of Confucius, Buddha, and Jesus. Arog po kayo ni sa istorya, may sarong lalaki na nahulog sa sarong hararom na kalot. Asi naghihingo siyang lumuwas duman sa kalot. Gusto niyang lumuwas duman sa kalot. An enot pong nag-agi duman sa dalan na kung sa inyaon itong kalot, iyo po si Confucius. Kang nahiling ito ni Confucius na lalaki, sa irarom kang kalot, sabi niya, herak man sa imo. Sinabihan niya, kung nagdangog ka lang sa sakuyang mga katukduan, dahi mo kuta dyan nakuan sa diri mo. And duro-diretso na siyang naghali after saying so. Ang sunod pong nag-agi, si Buddha. Pag-agi po ni Buddha, na-imagine nindo, sa Belen, ang itsura ni Buddha, dakulaon. Yan. Nahiling niya sulalaki sa irarom kang kalot. Sinabihan niya po sulalaki, herak man sa imo. Para mo ngaya, kung yaong ka lang digdi sa ibabaw, matatabangan ta ka. Pero tayaong ka dyan, tayo takakayang tabangan. E nagdiretso man po siya maglakaw. Binayaan niya sa lalaki sa irarom kang kalot. The last man to pass by was Jesus. Kang nahiling niya po sa lalaki sa irarom kang kalot, without saying anything, any word, luminampaw si Kristo sa irarom kan kalot. As in, duway-luway, initaas niya ang lalaki, tanganing makaluwas duman sa kalot. Share ko po ini sa indot, na ining storyang ini beautifully illustrates the meaning of Christmas. Iyan ang sa tuyang pinagsaselebrar po ngunyan, the Word became flesh and made His dwelling among us. And Christmas po is the incarnation of the Son of God in the person
of Jesus. Sabi kan sa rong post sa Facebook na nabasa ko po just now, sabi po duman, ang Christmas da, it is God incarnating in the person of Jesus. It is the divine reaching out to humanity with the noble intention of redeeming mankind from sin. Iyan ang nadangog ta, magpuon sa enot na babasahon, hali sa libro ni Isaías, na napadigdi siya, sa tahaw kan kadikluman, tanganing siya po ang maging liwanag sa bilog na kinaban. May magayonon man na description kan Pasko si San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Pilipo. Sabi po ni San Pablo, though he was in the form of God, Jesus did not deem equality with God. Rather, he emptied himself and took the form of a slave, being born in the likeness of man. In other words, namumutan ko ang mga tugang, Jesus was born to save us, to alleviate us. Tanganing ihawas kita sa kamugtakan nin pagkakasala. So dapat lang, naumawon asin pasalamatan ta siya ngunyan, tanapadigdi siya, tanganing iligtas ang lambang saro sa satuya. So wala ba kayong mga kamay? Ekspresyon kan satuyang pasalamat, asin apresasyon kay ning regalo nin para tubos, tawan tanin makusugo na parakpakan ang satuyang kagurangan. Second part, what is then our response? Ano ang satuyang pwedeng maging simbag for this tremendous gift that we have received now? The gift of a Savior. Yan. Gusto kong gamito ng acronym kan Pasko. Tanganing maaraman ta kung ano po ang satuyang pwedeng maging kasimbagan. Ang yaon sa word na Pasko is P, tururog na, P-A-S-K-O. Yan. Sarokan kasimbagan ta is letter P. Ang Pasok Kristo. Let us welcome Christ in our hearts. Padaguson ta po siya sa satuyang buhay. Ta kung yaon po kita daa sa pagkakasala, pinapalayas ta si Kristo sa buhay niya to. Kaya sa tahaw, kaining mga kasiributan, kaining Pasko, amid the Christmas rush, let us find time for quiet and reflection and go to confession. I hope kadaklan po sa tuya nakapagpumpisal bago uminabot ining Pasko. Sa laog nin siyam na aldaw na kita nagmisa di aginaldo. O sana, grinabta iting opportunity tanganing makabalik kita sa satuyang kagurangnan. Tanganing mapalaog ta si Kristo sa satuyang buhay. Of course, we visit the malls so many times. Baralik-balik kita sa malls. Mabakal kang pang-exchange gift, mabakal kang pang Noche Buena, baralik-balik kita. Maski matrafikon dyan sa luwas. Ngunyan, panahon naman, naan bisitahon ta, iyoan sa tuyang kagurangnan. Palaugon ta po siya sa satuyang mga puso. May narumduman akong magayon na istorya. Pag Christmas, narumduman ko ini. May sarong aki po, nagdapot sa iyang ama. Tatay, kailan ko po ba malalaman na Pasko na? Kailan nahapot kailan ko ba malalaman na Pasko na? Nagtaonin simbag suaki, kapag may Christmas tree at parol na sa ating bahay, Pasko na po ba? Ang simbag kang ama, hindi anak. Second, sabi kang aki, kapag nagkakaroling na ang mga bata sa labas, Pasko na ba? Same answer. Hindi pa anak. Kung may puto bumbong at bibing ka na sa may simbahan, Pasko na ba? Sagot. Ay, salamat. Maratapa ka mo. So, kailan po itay? Kailan po tatay? Masasabi ko na Pasko na. Let us listen to the answer of the Father. Ano po susimbag kan Ama? Sabi kan Ama, kapag, basahon ta po, kapag na si Jesus sa puso mo, Pasko na.
Nandyan na ba si Jesus sa puso mo? Yeah. So, it is then that you can really say that it's already Christmas. Ang sunod pong letra is letter A. Atras, bisyo. We all have vices. Bako sana alak, babae, sugal. Aram niyo ang meaning kang alak, babae, sugal? Alalahanin lagi ang kapwa, alak. Babae, basahin ang Biblia at ang Ebanghelyo. Oh, si babae. Sugal, sa umaga, gunitain ang lumikha. Oh, yan. Ayan ang opposite kang bisyong alak, babae, sugal. Yan. We all have vices. We all have weaknesses. We all have skeletons in the closet. But Christmas is the time to distance and dissociate ourselves from things, people, and places that make us sick. Panahon ini, tanganing umatras kita, dumistansya kita sa satuyang mga kapritsyo, asin mga pagkakasala, sa satuyang mga bisyo. Ini ang ino-officer po kan Pasko. Christmas is all about new hope and new beginnings. Ang sunod po is letter S. Basa? Samba tayo. Christmas is the time for sincere and ardent prayers. So, spend time this Christmas with your family to pray. Christmas daw po is family time. We spend quality time sa satuya pong mga pamilya. Pray with your spouse. O, nangangadji pa daw kamong mag-agom na sabay. Maski nga ni ang pagsimba, bako na sabay. Bako, subabayi, first mass. So lalaki, kung bako last mass, no mass. Diba? So, pray with your children and grandchildren and other members of your family. Magayon na itong practice, maski sa mga kaibahan ta sa harong, tiga-agdata po, maski sa tuyang mga katabang, tiga-agdata sinda, to pray with us the Holy Rosary. So, iyan ang ibig sabihin kan, samba tayo. Tapos na so mga misa de Aguinaldo, siyam na aldaw kitang nagparapuruka. Sana itong satuyang mga ginibong sakripisyo for the past days, ipadagos ta po ini, even after Christmas. Lalong-lalo na sa pag-atubang ta sa bagong taon. Ang sunod pong letra is letter K. Sabi kan sa rong librong nabasa ko, when you welcome Jesus into your life, definitely your paths will be lighted. Your life will be cleansed from sin. Ibig sabihon, babango ka, mahamot ka. Mahamuton ba ang sa imong kataning o masmod na? Mahamot ka. And ang panahonin Pasko, panahon na kung sa'y dapat ikalata, ining bangong ini, be a person who spreads peace, smiles, optimism, and joy. Yan. Huwag nega. O, di past year, nega ka ng nega. Maging mega. O, hopeful. O, mega sa pagsarig, pagtubod, pagtiwala sa satuyang kagurangnan. Ay salamat, matatapos na. Ang ultimong letra, yan, letra kang O. Mismo. Oh. Do not postpone all of the above. Yan. Kalat, paso Kristo, atras bisyo, kalat bango, now na, ora mismo. Do them now. Do not postpone your conversion to God. Dahil na ipagsaalang-alang ang sa imong pagbalik sa satuyang kagurangnan. Do not procrastinate. Do not postpone your loving. Malay mo, may mga uminagi na nga ning Christmas, o ngunya na Christmas, pwedeng sumanga namumutan niya to sa buhay,
Dahil na niya to kaibahan. Tanainot na sa to say kaduhang buhay. Dahil na pagpahaluyaan sa imong pagpahiling ning pagkamuot sa ida. Malay ta. Baka ini naman ang ultimong Christmas ta. Gibuhan na. Kung ano po ang pwede mong gibuhon. Ora mismo, get down on your knees and be reconciled with God. Ora mismo, smile and be grateful. Make this Christmas the best ever yet for yourself, for others, especially for your loved ones, and also for your God. Tugutan ta, ang namundag na Mesiyas, namamandag man po sa satuyang mga puso. Let us allow Christ to be born and incarnated in our hearts so that Christmas will become a real experience of God's presence among us. So once again, let us greet one another. Merry Christmas. Matindog na po kita, maugma niya itong ipahayag ang sa tuyang pagtubod. May parte digdi sa pag-recite kan minatubod, nagabos po kita mauntok ning kadikit, asin maruluhod po kita. Tatawan kita nin instruction kan sa tuyang commentator, sa satuya po, at yan sa satuyang pagpahayag kan sa tong pagtubod. Kaya sarabay na po kitang magsabi, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang ang langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, maluhod po ang gabos. Matindog po. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang ngunya na banggi, mamibi kita sa satuyang amang langit noon. Ipinahayag niya sa iyang pagkamot sa sato, kan ipinadara niya sa iyang bugtong na aki si Kristo, na sa tuyang kagurangnan. Ang sa tuya pong simbag, magdanay ka sa mo kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Ang banal na banwaan ni Diyos, tanganing mapasaiya ang bunga kaining Pasko nin pagkamundag na sa tong ginigiromdom, mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Ang gabos na tawo sa kinaban, tanganing mapasainda ang katuninongan na ibinareta kan anghel sa mga tawong marhay ang buot, mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Ang gabos na mga aki sa bilog na kinaaban, tanganing mapasainda ang pagkamuot nin Diyos na nani aki, mamibi kita sa kagurangnan. Magdanay ka sa mo kagurangnan. Ang gabos na mga dukha, mga balo asin mga ilo, tanganing mapasainda ang kayamanan ni Kristo na naging dukha huli sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan sa mong ikinakaugma, ang pagkamundagkan sa imong aki, tawan sa mo, ang grasya na mamundag sa bagong buhay kay ba ni Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, lugod magin maninigo sa imo ang mga dulot kan kafiestahan ngunya na aldaw, tanganing hulik ka ining urog kabanal na hunglunan. Makamtan mi sa kamungtakan na yaon an samong pagkatabo sa kaibahan mo, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay, asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramo na nalinaman, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, mabihag niya kami sa pagkabuot sa mga dai nahihiling. Kaya kay bakan mga angheles, asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkua, siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kabugabos sa sin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom, kaini tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini an paghibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Harap paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod, kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita, nin katuninongan. Peace be with you and Merry Christmas. Mga tugang uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo, an sa tuyang paratubos, liwanag nin kinaban. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami. Warasan sa mo na kaming naguugma sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratubos, magkanigong magkamit kan sa iyang pakisumaro, huli kan maninigong pagkabuhay. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kitanin ikaduwang kolekta para po ini sa ongoing renovation kan sa tong simbahan. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office o hanapon na lang po si Carlo, ang Sakristan Mayor. Ang misa po sa Disyembre 25, asin sa Petsa 1 kan Enero, iyo po ang mga minasunod. Alas 8 nin pagkaaga, alas 9:30 sa pagkaaga, alauna 45 sa pagkahapon, alas 3 nin hapon, alas 4:30 nin hapon, asin alas 6 sa pagkabanggi. Diyos mabalos po asin maugmang Pasko. Gusto ko man na kuho ng oportunidad na ini na makapag-ekspresar, makapagpahayag kami kan sa muyang pasalamat sa lambang saro sa Indo na naging parte po kan preparasyon, asin selebrasyon niya to kaining Pasko. Siyempre, espesyal kong gustong pasalamatan ang sa kuyang duwang kaibahan na padi na mahiguso na maray, si Father Kevin and si Father Jem. Prakpakan niya to, Sinda. Asinan Commission on Worship na iyo ang in charge kan sa tuyang mga dekorasyon, sugabos na preparasyon manunungod po sa tuyang selebrasyon. Kabos na naging imbuelto kaini ang mga manlain-lain na liturgical ministers, magpuon sa lectors, commentators, choir, live streamer, mass collectors, and sa tuyang mga altar servers. So salamat po sa Indogabos. Parakpakan man niya to, Sinda. Asin siyempre ang bilog na PPC, sa pamamayo ni Ate Bel, sa mga activities na sa tuyang ginibo. Asin sa Indo pong suporta, magpuon duman sa Angel Tree, na sa tuya pong ginibo. So sa tuyang outreach na ginibo man sa Piuduran, asin ining Paskong parol para kay San Judas Tadeo. So, day po kamo maghadit kung nahiling nindo pano na yan. Ang plano mi po abot ining LCC. Kaya igwa pa pong dakol kamo dyan na pwedeng makuha pakatapos po kaining Santa Misa. So itong pre-loved sale na ginibuta, thank you sa Indo po Gabos na nagsuporta asin nagtabang sa gabos na mga aktibidades kan sa tuyang parokya. So nakalihis na siyam na aldaw na nakairibahan niya to. May tanod ba ya? Wala man gayod. Di salamat man giraray sa mga sa mga opisyales kan duwang barangay ang Dinagaan, asin ang Lapu-Lapu na nag-asisti sa tuya, kang mga nakaaging aldaw, naginibo niya to ang Misa de Aguinaldo. So gabos na naging sponsors sa mga misa niya to, kan Misa de Aguinaldo, salamat po sa Indogabos, sa kuyang dakulang apresasyon, sa gabos po nindong ginibo para sa satuyang parokya, asin tanganing maging makulor ang satuyang selebrasyon ngunyan kan Pasko. Diyos ang magbalos sa Indogabos. Parakpakan niya to ang lambang saro. Kami pong tulo, pagharali nindo, baka may gusto ka mong imbitaran sa muya, okay man kami maki-Christmas basang. So anyway, Merry Christmas po sa Indogabos. Enjoy your Christmas with your family. Matindog na po kita. Nalingawan ko, baka singilon po ako at yan. So nagsalmo kasubago, nahiling nindo ito. So si Brother Carlo tapos si Brother Vince. Thank you very much po sa indong pagdagdag nin kolor sa tuyang celebration.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. idukoan payo asin maghagad kan bendisyon. Kanan aki kan Diyos na nitawo, dinaog niya an kapangyarihan in kadikluman asin kasalan, asin pinano niya an banal na bangging ini nin sa iyang kamurawayan. Halion lugod, kan Diyos an kadikluman, nin kasalan asin paliwanagan an sa indong puso sa kabanalan nin buhay. Amen. Ipinadara nin Diyos an sa iyang anghel sa mga pastores tanganing ibareta an maugmang pagkamundag kan sa tong paratubos. Panoon lugod niya kamo nin kaugmahan asin gibuhon na mga tagapagbareta kan sa iyang tataramon. Amen. Kan an tataramon na nitawo an langit nakasaro sa daga, iwaras lugod niya sa Indo an katiwasayan asin karahayan in buod asin an pakisumaro sa katiripunan kan mga banal sa langit. Amen. Hagadon ko sa sakuyang duwang kaibahan na padi, nasabayan po ako sa pagtao sa Indo kan bendisyon. Pagkatapos po palan kan Santa Misa, mapahadok po kita kan Ninyo Jesus. So magpilalag po kamong arog kan sa pagkomunyon. O day mag-aragawan. Ta igwang tulong padi na pwede nindong dulukon. Day na mapahadok kan Ninyo Jesus. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Ano ma? An aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na an misa. Salamat sa Diyos. Merry Christmas! Merry Christmas.